tsis muaj, tab sis mas ho nrog kuv pw ua ntej lawm, thiab twb pom kuv lub cev tag lawm na. Es tsis muab tau li cas mas, tsam ces kuv ho muaj me nyuam ua ntej lawm ne. Txawm tias muaj me nyuam los xyov puas yog kuv tus. Kuv yeej tsis khib kiag li os. Kuv tus ntawm no na, kuv xav hais tias kuv yog ib tug dej ntshiab, ho koj tus ntawm koj ces yog ib tug dej nro xwb, yeej tsis yeej kuv li os. Siab zoo. Os, xyov dab tsi koj na? Malis, koj tus thawj coj twb tsis kam yuav kuv no. Nws hais tias yog kuv nyob no ces nws tsis kam los nyob hauv lub tsev no lawm. Ntshe kuv yuav tau mus pob, tsam ib pliag ces koj tus thawj coj nws ho tsis kam los lub tsev no na. Xyov, koj tej nqaij npaum no na, tseem siav twb tsis tau zoo na, es koj txawm sim npaj rov qab mus rau koj niam muab ntaus rau los cas no? Tsis mus li na, koj tsis nyob twj ywm ntawm no, kuv mam li nrog koj mus hais thawj coj na, kuv paub thawj coj lub siab zoo. Pab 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 pab. Thawj coj, sawv los kuv muaj lus nrog koj tham na. Muaj dab tsi ces los? Kuv xav mas koj tsis txhob muab kuv tus phooj ywg siab zoo ntawd ntiab tawm mus no. Yog hais tias koj muab nws ntiab tawm mus lawm na, niam hlob los nws yuav tu siab rau koj, yuav tag kev cia siab rau koj. Thiab tsis tas li ntawd na, siab zoo tus dab laug Vam Foom thiab nws tus tub nkawd twb yees tau nej tus duab liab qab pw ua ke tim lub tsev so tid lawm na. Yog koj muab nws ntiab tawm mus ces nkawd yuav tsis txaus siab, nkawd yuav muab neb cov duab ntawd coj mus tso thoob plaws ntiaj teb ua plaub ntug tuaj rau koj ntag ho. Tsis muaj dab tsi yuav tham lawm los? Yog Maiv Cawm muab nyiaj hli rau koj los yog kuv muab rau koj mas? Yeej yog koj ua tus muab los mas, tiam sis mas yus twb ua ib tug thawj coj lawm ces yus yuav tsum muaj lub noob thiab yus thiaj li ua tau hauj lwm ua ke thiab ho. Lub noob los kuv yeej ncaws tau tawm, yog tias koj tsis xav hauj lwm ces koj mus koj. Tiam sis mas thawj coj, koj yuav tsum xav na, yog hais tias koj muab kuv txiav nyiaj hli kuv cia li tawm plaws lawm, es koj puas xav thiab mas? Tsam ib pliag kuv mus qhia rau neeg teb chaws paub hais tias koj ua ib tug thawj coj es koj mus nrog ib tug ntxhais tu tsev plaub hau caws caws pw es koj cia li los muab koj tus ntxhais tawv ntaub ntawv ntiab tawm no, koj puas ntshai mas? Thaum ntawd koj puas koob koob npe ho? Tsis ua li cas, twb tsis yog tim koj tus thawj coj, yeej yog tim kuv thiab, thiaj muaj cov teeb meem zoo li no. Kuv mam li tawm mus los yeej tsis ua li cas. Kuv tsis tau kom koj tawm, tab sis qhov kuv cia koj nyob tsis tau hais tias kom koj nyob zoo li kuv tus poj niam, koj yuav tsum nyob zoo li yog koj yog kuv tus ntxhais qhev. Yog xyov li los, kuv tus ntawm no twb yuav mag tua lawm, ua cas kuv tsis nco qab hais thawj coj, kuv tseem cia thawj coj dim mus lawm thiab los? Kuv tus no txawj hais thawj coj kawg li lawm na. Twb yog kuv txawj tham lus tshaj plaws li lawm, kuv thiaj li hais tau thawj coj tsis ntiab koj tawm mus lawm xwb na. Es ua cas kuv tsis siv lub sij hawm zoo zoo no coj mus nrog thawj coj tham no, kom tau kuv tej lag luam zoo zoo na. Malis, koj tsis tau muab tshais rau kuv noj? Hais tshais los kuv twb ua tiav tag lawm os. Kuv tsis tau nug koj na, kuv tsuas nug seb Malis puas tau tshais rau kuv noj xwb, koj teb kuv ua dab tsi? Haj yam, kuv kuj teb koj los mas, rau qhov hais tias Malis twb tsis nyob qhov no ne. Yog hais tias kuv tsis teb koj na, kuv kuj yog ib tug neeg khib oos thiab siab phem heev li. Ces kuv txawj xav los, txawj xav tsam ces lwm hnub kuv tsis hlub koj ces koj ho puas xiam? Kuv qhia rau koj paub hais tias, yog koj ntxub kuv ces kuv haj yam nrog koj nyob ntev. Yog hais tias koj hais lus zoo zog ntawm koj rau kuv na, kuv thiaj li yuav tawm saib. Kav tsij nyob los mas, koj txawm nyob los kuv yeej tsis txib tsis hais koj li os, thiab nco ntsoov hais tias koj tsis yog kuv tus niam tsev. Kuv niam, koj tus tub nws cem cem kuv thiab ntiab ntiab kuv ces kuv tawm hauv nej lub tsev no mus lawm. Kuv tsis xav yog ib tug nyab uas tsis tau kev hlub los ntawm leej twg li. Ua li os kuv niam, ntshe kuv xav txog ntawm koj lawm xwb os. Muaj peev xwm ces kav tsij ua, ntshe tsam ces koj txiav koj txoj kev hlub xwb. Thawj coj, kuv xav nrog koj tham ob lo lus hais txog ntawm koj qhov av na. Qhov av twg thiab na? Hais txog ntawm koj lub tsev so na. Kuv xav mas koj kav tsij muab muag rau niag ntsej muag tsov tom neeg phem ntawd na. Tus neeg phem twg thiab na? Hais tsis tib tug tuaj tuaj hauv koj lub tsev no xwb los mas thawj coj, nws yuav muaj tsawg tus na? Kuv tau hais rau nws lawm ne, hais tias nws txawm tuaj hais los kuv yuav tsis muag. Tiam sis mas muab muag kiag rau nws los mas thawj coj, tus lawv nyiaj ntau thiab na. Koj xav nrog nws ob lwm heev los? Nws muab nyiaj mus cas ntiav koj. Thawj coj mas siab phem tiag tiag, kuv twb xav tias yog kuv taij tau thawj coj muab qhov av ntawd muag rau nws lawm ces kuv yuav tau 5 lab nyiaj tom nws dawb dawb na has, cas thawj coj tseem tsis kam muag rau nws thiab los? Thawj coj, kuv twb tsis niam xav mus ua lwm tom nws li los mas, thiab nws twb tsis tau muab ib qho nyiaj qhov twg rau kuv li os. Tiam sis mas twb yog kuv xav pom txog koj hais tias koj lub tsev so tim na, yog hais tias nws muab nyiaj ntau siab ntshua rau koj lawm thiab ces kuv xav hais tias koj muab muag kiag rau nws, koj cov av koj twb yuav tau ntau ntau thiab es koj mam li mus ua lub tshiab lwm qhov no. Qhov koj ces tsuas koj xav xwb, yog koj laj ua hauj lwm rau kuv ces koj kav tsij nrog nws ua los tau los mas. Thawj coj, koj yeej tsis xav pom txog li los hais tias koj tus ntxhais txiv ntawm no ua hauj lwm tau npaum li no xyoo rau koj, thiab koj yeej tsis ntseeg kuv lub siab li los hais tias kuv yeej tsis tau ntxeev siab rau koj kiag li na? Ua li cas koj thiaj li muaj peev xwm los ntiab koj tus ntxhais txiv ntawm no no? Yog tias koj xav ua hauj lwm ces kav tsij mus ua hauj lwm, yog tias koj tsis xav ua hauj lwm ces koj mus nrog nws ua los tau. Hais txog ntawm qhov av ces kuv yeej tsis muag. Thawj coj, ho yog thawj coj, yog hais tias koj lub siab phem siab dub tag npaum no ces kuv yeej tsis muaj hnub yuav tau nws 5 lab nyiaj dawb dawb li os. Ntshe kuv lub cev ntawm no kawg ua nws lawv tsab lawv pua lawm xwb os. Raws li kuv txoj kev coj laus hnub ib na, yog hais tias kuv nrhiav tsis tau thawj coj muab thawj coj qhov av muag rau nws ces kuv yuav tsum tau thaiv 10 lab, tsis li ntawd ces kuv yuav tsum muab kuv lub cev ntawm no coj mus ua lawv tsab lawv pua rau nws. Tiam sis nws ho puas xav no hais tias kuv tus hluas nraug zoo nraug loj loj siab siab no, kuv tseem khuv khuv xim nws, kuv tseem mus ntsib nws na. Tsis tau kiag, tsis tau kiag, kuv yeej tsis nyeem swb kiag li na. Kuv lub cev nkauj xwb ntawm no, kuv yuav tsum cia rau kuv tus hluas nraug zoo nraug ntawd ib leeg nkaus xwb. Kuv yuav tsum mus ntxias kom tau kuv tus hluas nraug zoo nraug ntawd, muab nws ib qho av muag rau tus ntsej muag neeg phem ntawd xwb ntag. Ntsej muag ntawd, qhov twg ne, tsis me ntshai tsam kuv tuaj nws ob xeem nyiaj ntsej muag tswv yim ntawd. Ua li los mas. Cia ib pliag seb kuv saib seb puas haum li cas koj yuav no koj mam yuav. Pab, tsov tom no khiav mus qhov twg, mus laij zos tog nyiag qhov twg, txiv los tsis pom tuaj tsis pom. Cas cov tuaj tim no zoo tsawv ne. Ntsej muag no tsis tuaj tsaus nyiaj los cas ne, tsis tuaj tsaus nram ne, ntsej muag no ua tus tsis paub tsis pom. Leej twg ne? Niag pem zoo nkaus twb yog nws los tsis yog? Koj pom ntse, koj tus ntawd koj kuv twb yuav paub koj na. Zaum no kuv ua tus tswv tawm kiag xwb, kom koj tsis txhob ntes tau kuv. Kuv yeej paub tias koj yuav nqa koj ob xeem nyiaj xwb xwb li. Koj yog leej twg na? Saib koj rau na. Kuv yog kuv xwb na. Kuv yog kuv xwb. Saib koj rau na. Saib koj na. Kuv yog kuv xwb, kuv tsis tau paub koj, koj yog leej twg? Kuv twb yuav paub koj na, kuv saib koj. Qhov tias twb yog kuv xav ntshe koj tsis paub kuv. Tsis paub koj tau li cas, koj twb qiv kuv ob xees nyiaj diam na. Koj twb hais tias kom kuv paub kiag koj ua tus tshiab xwb no ne, kom kuv kam ua koj tus hluas nkauj no ne. Yog hais tias koj tsis paub kuv ces them kiag kuv ob xees nyiaj los na. Lam tso dag koj seb koj puas tseem cwb tau kuv, koj puas nco qab kuv xwb na. Tsis yog mas lam hais xwb os, kuv yeej paub tias koj ntshai tsam kuv tuaj nqa kuv ob xees nyiaj na. Yog tias koj tsis paub kuv ces koj tsis them ob xees nyiaj kuv mas. Mus los. Dag koj xwb mas, kuv tseem nco qab ntsoov kawg mas. Muab mus kiag xwb. Kuv thiaj yog koj tus tav. Ua li mas. Tab sis mas Tswv Yim. Tsis na, koj rov qab hais txog koj xeem nyiaj thiab los? Tsis yog, twb yog kuv hais tias koj muab koj ib qho av muag rau nws thawj coj lem ntawd no ha. Av mas muaj ntau na, puag ta Hmoob tseem yuav hu kiag tuaj rau kuv no tias Hmoob yuav yuav av no na. Es nws hais thaum twg rau koj los? Twb yog nws hais rau kuv hais tias kom kuv hais kom tau kuv tus thawj coj muab nws lub tsev so muag rau niag thaub ntawd no na. Tiam sis mas kuv hais tsis tau thawj coj ces kuv xav tias kuv tuaj hais koj es koj muab kiag koj ib qho av liaj nrad muag rau nws xwb, nws twb nyiam koj cov av nrad na yog. Ua li ua li ua li, qhov tim liaj mas tej zaum kuv txiv wb tsis kam na, vim twb cog qoob cog loo tag cog yub tag na, ces wb yuav tsis kam. Tiam sis wb mus saib qhov niag uas thaum ntawd koj hais tias wb kom kuv kaw hlau ntawd na, es qhov nram peb daim tej zaub nyuj ntawd na, es qhov sab tod seb lawv ho puas nyiam thiab puas raug lawv lub siab xwb. Ua li. Mus. Eb, kuv niam, koj twb ntaus ntaus kuv, ob peb hnub no koj nyob li cas lawm xwb os? Ntshe koj twb tsis nco kuv lawm kuv niam. Ob peb hnub no twb tsis pom tij laug Choj tuaj ua hauj lwm lawm, es tij laug Choj nws puas tuaj ua hauj lwm los? Koj ntsia ntawm no na, kab plaws no ces yog lawv yuav ces muab rau lawv lub tsev na. Ho kab ntawm no rau nrad thiab kab sab tod na, ces tseem tshiab tshiab thiab tsis tau muaj neeg yuav na. Koj sim saib zoo ntawm no na, ntawm no ces tseem sau daim paib tias ua khais dis tau nib no na, khais tam sim no no na, ces khais qhov no thiab khais qhov sab tod. Ua, kuj ntau thiab mas yog, yog li puas yog qhov ntau ntau sab tom no los thiab? Yuav mus lam ntau na, sab tom no yog lawv li ho. Peb li mas tsuas yog kab no nrad nkaus xwb thiab kab tom no xwb, ob kab me no xwb na. Ua li mas, ces wb mus saib kab tom no. Ces mus mas. No na, kab no nrad nkaus xwb, kab tod thiab kab me no nrad xwb no. Kab no mas yam tsawg kawg nkaus mas 200 tawm lab mas kuv txiv thiaj muag. Yog li ces tag nrho kab no puag tim tus laj kab tim los? Yog mas, kab no rau nrad ces plaub lub tsev tseem laib no, kab no na. Ua cas koj txiv nej muaj av ntau tag npaum na los? Yog hais tias kuv yuav koj kiag na, koj puas kam muab ib kab no muag es yuav nyiaj rau kuv na? Tus, los tus no loj siab zoo nraug tes taw dawb paug na. Loj siab los txog ntua 16 xyoo 15 xyoo no twb tsis tau tswv ib tug kab ib tug ntsaum kiag na. Es koj cia li tias koj yuav yuav kuv no. Tsis tau na, ib ntsis ntshe kuv poob peev li os. Yuav kuv tsis hais tias tseem yuav muab ib kab av phij cuam rau kuv ho. Nws twb los yuav kuv los tseem kom kuv muab ib kab av phij cuam rau nws thiab. Ua no ces kuv poob peev kiag tiag li ho, kuv yeej tsis kam no. Xum them ces xum them koj xeem nyiaj rau koj, kuv yeej tsis kam kab av no. Kuv ntsia koj twb zoo nraug loj siab ntshua koj na. Ua cas kuv xav tsis txog tias koj yuav qia dub tag mus koj xav ntev loo no tsis muaj lo lus teb kuv li na los? Tsis yog, twb yog kuv tseem xav tias yuav koj lawm yuav tu kab twg rau koj thiaj yuav muaj muag kab twg, kuv tseem xav li ntawd xwb. Qhov koj xwb mas tsis nyob li os Hav niam. Kab twg los yeej tau tag nrho na, tsuas kom koj muab av rau kuv xwb os. Txawm hais tias yuav yog ib zeg liaj los yog ib tug ntswg liaj los ib qho av luaj li cas los kuv yeej tsis hais txog li, kav liam ywj siab koj na. Tiam sis mas yog koj muab qhov luaj tus ntswg liag no mas tej zaum kuv yuav hais os, rau qhov tias tus ntswg liag no tsis txaus txog ib lub tsev ne. Txhob rau maj tham, tham seb koj tus tub lag luam ntawd puas yuav tuaj yuav kuv thaj av no tso. Qhov yuav muab av rau koj thiab qhov yuav yuav koj mas tso tseg rau tom qab thiaj tsis xav xuam hlwb thiab thiaj tsis mob hlwb na. Es cia li hais koj tus ntawd tuaj yuav saib qhov av seb nws puas yuav tso, es thiaj li muaj chaw txawb chaw mus thiaj tsis mob hlwb na. Ua li kuj ua li thiab mas, yeej yog yam koj hais thiab os. Yog li ntawd ces cia rau lwm zaus tso es koj nrog kuv mus ntsib kiag tus tub lag luam ntawd yom, wb mus ntsib kiag kom ib tag ob tag lwm zaus txhob muaj ntxiv na. Mus. Ua, twb hais tias tsis kam yuav kuv tus thawj coj no, ua cas ho kam tuaj yuav tus no na? Tus no ua luam tshuaj loj li loj. Ua li cas yuav hais lus tsis hais tsuj tso es pheej ntseeg tsuj tag mus koj, koj lub caj dab ntawm no twb yuav luag ntes npaum nkaus li caj dab o los Malis. Os Malis, koj muaj hauj lwm tsis nrog kuv tham? Twb yog los mas, kuv twb nrhiav tau tus no tuaj ntsib koj los, saib koj puas kam yuav nws qhov av nyob ntawm koj qhov rooj no sab tod na. Es tsam av pov tu thiab av pov tej mas, yog tiag tiag ces yuav ces yuav xwb tiag. Ntxhab tsawv lauj thawj coj, yog hais tias koj yuav mas saib puas yog uas nws yeej zoo ua tsev ob xab no. Saib saib koj puas nyiam os, yog nyiam ces yuav na. Koj tseem tsis tau mus thiab los? Koj yuav mus cas koj mam mus, kuv mam li muab koj kiag. Kuv twb hais rau koj hais tias lub ntsej muag phem, tab sis mas lub siab tsis phem. Kuv twb cog lus rau koj niam lawm, kuv yeej tsis rhuav tshem txoj kev cog lus ntawm niam li os. Koj xav tau kuv tej nyiaj tej kub los? Koj los yuav kuv, kuv twb tsis hlub koj li es koj tau dab tsi no? Nyob ntawm koj xwb os Lav Vim. Hais txog ntawm kuv na, yeej tsis muaj dab tsi, tsuas yog hais tias ib sij huam. Yog ib sij huam xwb ces koj kuj mus, yog tias koj tsis txhob txwm los yuav kuv na. Kuv tsis yog ib yam li koj, hais tau xwb ua tsis tau, yuav tau xwb twb hlub tsis tau. Mus na has, koj tseem hais lus tim kuv thiab los? Tso kuv na. Mus na has, mam rau tsheb tau koj mus. Koj yuav nyiaj yuav kub cas mam li muab koj. Kuv